Halo sahabat Nova, di cuaca yang tak menentu seperti sekarang ini, kita mungkin rentan terkena flu, batuk, dan pilek. Namun tak perlu buru-buru untuk minum obat, karena ternyata ada beberapa bahan alami yang ada di dapur yang bisa kita manfaatkan untuk mengobati batuk dan pilek. Apa saja itu, kamu bisa dapatkan informasinya di video ini. Tapi sebelum itu, like dulu video ini, subscribe YouTube channel Nova, dan bunyikan lonceng notifikasi supaya kamu tidak ketinggalan video bermanfaat lainnya. Cuaca seperti sekarang ini mungkin sahabat Nova akan rentan terkena flu, batuk, dan pilek. Bahkan tak jarang kita akan merasakan radang tenggorokan. Nah, tak perlu buru-buru sahabat Nova untuk pergi berobat dan membeli obat karena kita bisa memanfaatkan bahan alami yang ada di dapur untuk meredakan rasa batuk dan juga sakit tenggorokan yang kita alami. Salah satu bahan yang ada di dapur dan juga alami yang bisa kita manfaatkan untuk meredakan batuk dan pilek adalah jahe. Sahabat Nova pasti punya jahe di dapur kan? Nah, lalu bagaimana cara mengelola jahe ini agar bisa meredakan batuk dan pilek? Salah satu cara yang paling mudah untuk memanfaatkan jahe agar bisa meredakan rasa gatal di tenggorokan dan juga pilek adalah dengan meminum teh jahe. Sahabat Nova hanya perlu mencampurkan teh hangat dengan jahe yang sudah sahabat Nova gepruk sedikit. Sahabat Nova, ternyata jahe memiliki antiinflamasi yang baik untuk tenggorokan kita, sehingga ia bisa meredakan batuk dan juga pilek yang sahabat Nova alami. Selain untuk meredakan batuk, pilek, dan rasa sakit di tenggorokan, ternyata teh jahe ini juga memiliki segudang manfaat untuk kesehatan kita. Contohnya, meredakan rasa mual, kemudian juga bisa membantu memperlancar aliran darah. Selain itu, juga bisa membuat kita berasa lebih lega dalam pernafasan. Nah, itu semua bisa kita manfaatkan hanya dengan mengkonsumsi teh jahe. Namun, jika sahabat Nova tidak terbiasa atau tidak suka untuk mengkonsumsi teh yang dicampur dengan jahe, maka kamu bisa menggunakan cara yang lebih sederhana, yaitu hanya dengan mengkonsumsi jahe langsung. Sahabat Nova bisa memotong jahe kecil-kecil, senyamannya sahabat Nova seberapa ukurannya, kemudian konsumsilah atau emut dalam waktu yang lama. Nah, sahabat Nova, ini juga bisa bermanfaat untuk meredakan rasa sakit di tenggorokan, batuk, dan juga pilek yang kita alami. Mungkin sahabat Nova akan merasa sedikit tidak nyaman jika terus-terusan ada jahe di mulut sahabat Nova. Namun secara cepat hal tersebut bisa membantu kita mendapatkan rasa tenggorokan yang lebih nyaman. Nah, sahabat Nova, selain dua cara yang sebelumnya sudah disebutkan, sahabat Nova bisa mencoba satu cara lagi, yaitu memarut jahe, kemudian campurkan ke dalam 1 gelas air hangat. Setelah itu diamkan kira-kira 5 menit hingga air menjadi lebih hangat dan bisa untuk dikonsumsi. Nah, sebelum sahabat Nova meminum air tersebut, saring terlebih dahulu jahenya sehingga hanya tersisa air yang bisa langsung sahabat Nova konsumsi. Atau sahabat Nova bisa menambahkan madu untuk menambah rasa manis pada minuman tersebut. Nah, itu dia sahabat Nova 3 cara yang bisa kita lakukan untuk mengkonsumsi jahe agar bisa meredakan rasa sakit di tenggorokan, batuk, dan juga pilek. Kalau sahabat Nova punya obat alami lainnya yang bisa meredakan rasa sakit di tenggorokan, batuk, dan pilek, kamu bisa bagikan caranya di kolom komentar. Dan pastikan kamu sudah like video ini, subscribe YouTube channel Nova, dan bunyikan lonceng notifikasi supaya kamu tidak ketinggalan video bermanfaat lainnya.